tel sini utar tagma pancedo contohnya kuilawa ang hambai manonai teman ke bubagra ni hamzak muni mari mane hamzak ma ni buthai contohnya kaya bundogo o jaga bubagra ni hamzak mani srai bani maya songboni buthai no chongno gongo ani mai chora puthum lai tini utar tagma oro amodrab gate 저 자가와 바자라는 정어로 바자 세로 정 아쪽라이 진이 사리 진이 오본다 데 진이 백 along with 진이 테가자 리그나이 정 아버로 정 박라이고 total 96 정 아로가 저토나 저토 밀리고 정 96 total 정 박라이 마카 아로 진이 어로로 아이 속라요 baksa paimai ya kotini baksa pa kami ono khelaro cholai tong thar boro enjoy khai thang ya nimo phailai ma ya ba chong asa khlaigo bus kang chong je tongrok nai no chong manage khai nai mane chini je tongrok nai kho phai ma ba phai ko no chong manage khai nai tomani ka bubagra nayo jotoni thani no o chini yak sok thong chuba juwa chong chini bukha chini hamjak mong abo sok thong no chong ghati naruya sok ya jaga chong bai ke sok mana bon chong ma sok bas chini dikra mo thane uddesho bubagra ni uddesho